Ачи-пӑчине пӗрремӗш класа яракансем кӑҫал шкул умӗнче черет тӑмӗҫ. Пӗлӳ ҫуртне килтен тухмасӑрах ҫырӑнма май пур. Кун пирки вӗрентӳ управленийӗнче ирттернӗ брифингра каласа пачӗҫ. Шупашкарта пӗрремӗш класа каякансен йышӗ кашни ҫул ӳсет. Пӗлтӗр 6600 ача парта хушшине ларнӑ пулсан кӑҫал 7000 ача килессе кӗтеҫҫӗ. Шкулсен шучӗ те ӳсӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Гладков урамӗнче пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлӗ. Унта ултӑ пӗрремӗш класс пулӗ. Унсӑр пуҫне тӑваттӑмӗш лицейра тӑватӑ класс пуҫтарӗҫ. Вӑл Герман Лебедев ячӗллӗ лицей пулнӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Кӑҫал пӗрремӗш класа иртерех документсем йышӑнма пуҫлӗҫ. Первый способ. Пӗрремӗш мел яланхи пекех шкула пымалла, оператор урлӑ заявлени памалла. Ку тӗслӗхре оператор документри информацие интернет тытӑма кӗртет. Иккӗмӗш мел портал урлӑ. Унта шкул е вӗрентӳ управленийӗн сайчӗ урлӑ кӗме пулать. Сайтра черет тӑнӑ хыҫҫӑн ҫитес ҫичӗ кунта документсене шкула кӗртсе памалла. Халӗ электронлӑ тытӑм тест мелӗпе ӗҫлет. Унта хӑнӑхмалла ҫырса пӑхма май пур. Кӑрлачӑн 29-мӗшӗнчен вара вӑл черет йӗркелеме пуҫлӗ. Ҫак кун 59-мӗш тата пӗрремӗш пуҫламӑш шкула документсем йышӑнӗҫ. Тепӗр кунне Ленин районӗнчи шкулсене, кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче Калинин районӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсене, нарӑсӑн пӗрремӗшӗнче Мускав районӗнчи шкулсене, нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче Шупашкарти мӗнпур шкула хутсем пама юрать. Вӑл шутра ача ҫуралнине тата вӑл ӑҫта пурӑннине ҫирӗплетекен документсем, ашшӗн е амӑшӗн паспорчӗ пулмалла. Дело в том, что Пӗр ачана пӗр шкула ҫеҫ ҫырма май пур. Пӗр вӑхӑтрах тӑватӑ компьютертан черете тӑма тӑрӑшни пулӑшмӗ. Ачана хут тӑрӑх пурӑнакан районта мар урӑх шкула ярас тесен вара утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен документсем тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.